Horas marihita amanginang parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tu sude ruas do tamu nomor minggu di tikion horas jala selama beribadah marihita tapuji matuhata maret demaita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangi do tanoon. Amin. Mar suara olopolok mahamu pawahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamu ma, alua Jehova na posona si Jakob, marolopolop tu de batama ho ale sadok tanoon edehon hamu mahamuliaon ni guarna marmulia ma bahen hamu puji-pujion na. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pergogo na suatu dosan, holan alani asin roham sabingdo, ubahin na tarbayan hami marpungu di jolom, marsada ni roha martang yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang toluhala marpungu marhite guarmu, lehonomu do na pinangido ni nasida. Ali Tuhan pasau mabaga-bagami, tangihon ma Panginoon nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon marihami salileng dihasya nganon parbinotoan dihasit tongami, doho dihanguluan salileng nilileng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patik dihita di minggon ima dienet San Matius biddu 20 sada ayat 22 songon ma didok ai jalo muna do salut nasa na pinangodo muna di tangyang muna anggo na porsea hamu saharinai hujau kami ai jalo muna do salut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamu ido sana atong rak mangidugogo mahita mangulaw na humbar tupatik nai ali Tuhan debata say paggugoy mahami mangulaw na humbar tupatik mi. Amin. Mari dehita.
tatopoti madosata tu debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirawana sumurung na pungudo kami di jolom martangyang tuho dada mga sahon hatigoran nami na mga sahon asin roham nagodang ido saya si marohami dasadok bang tsunami se sama dosa nami sa luhut na say sungguli maroha nami asamuba roha doho pangalaho nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Tabige mga baga-baga taringot Tuhan sani dosa Roma hamu tuahu asa mangolu todi muna ninna Tuhan Jehova tung surarara dosa muna songon abit dap botar do bainok ku songon itak ngak perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse hasangapom mari debatana di gijang. Amin. Mari demaita. Tangion ma epistel de mingutta di bitikion imana di enet sian ulaon ni apostel bidu saplonom mamuka sian ayat 10 sia 1 ayat 34 asa tajahama namar sikas soring alai dung di ida iduk somang nai nasoadong be pangomuan sihirimon sian parupuani ditakuk nasida ma si Paulus do si Silas disarak ma tuonan tujolon yakka pangajari pangarajai dibaritaho do ada naso jadi jalon manang iutonon nami ay hala rom dohami jadi dung leleng di sini di dabuna sida tu hurungan di dokom masih jaga hurungan ini mangaramoti nasida situtu alai mariak tungaborng ini martangi yang masih Paulus do si Silas memuji debata di patangi-tangi akan natar hurungi gabe tersenggul mas si jaga hurungani jala dung diida talak do HP akka pituni hurungani disita mapudang na naing manikot ay diripu naung maporus akka natar hurungi jadi di pangidom mapalito dungi marlojong maibana tu bagasan manukap tujolon si Paulus do si Silas uhut akadot-dot
Jadi di dok nasida ma hapursai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagasmi. Jadi maningor dida ma nasida borong ini diburi ma bogas ni lisi-lisingi dungi pitor terdiri ma ibana rodi sude nasida nasaripe. Ima saatna mertua na tumangion hatan debata jala na peopsa. Amin. Mari demaita. Taha tidak ma hapur siautai songon na hina tidak ko ni dongata sa hapur siaun bisa dok pertibion rak mahita madok ahu persea di debata Jehova ido ama pargo na sa dosan na tumapalangi do tano ahu persea di Yesus Kristus aba na sasadai imanan itubuon si Maria nagabagabayan santondo perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di pahuman silatus na terpajal do ibana di hau penersilang na tuat toru dungi tanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehova amanai pargo na sawatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanon manguhumi halak na mangolo do na mate au persia di tondo perbadia jala arong sada huria na badia huria hatapani halak Kristen akka na badia
dohok dihasisani dosa, dohok dihatai na mandok, mula mangulus sogok daging ni hanak nang mate, dohok dihangaluan na sora suda. Amin. Tabige makorsian unguan ina gloria. Tabege matiting na masa di huriatta. Kita sadarion, lima tanggal 25 Mei 2025
Ia guar ni mingguta ima rogate namar labatan martangian nagabe turpuk di mingguta manang topik di mingguta sadarion ima manangyakon hasonangan ni huta naperjulos koordinasi parhalado di hari Selasa tanggal 27 Mei 2025 di Patupado koordinasi parhalado masuk jam 10.00 WIB na mangihut sermon wek demo tu pesta perningotan arah hananay ni Tuhan Yesus sermon wek matcohot alai PHD kategorial tetap dilaksanakan songon nasomal na mangihut amplop pesta pembangunan dot peresmian di bagasan mingguta sadarion Minggu 25 Mei 2025 dohot di hari Kamis tanggal 29 Mei 2025 di pesta perningotan hari hananay ni Tuhan Yesus digano permingguan patupaut tado papungu amplop iman alahu pakyon ni panitia pesta pembangunan dot peresmian gedung ni Huriata alani tatupahima marhite lasni rohatta namangihut pilihan bulanan di bagasan mingguta nanaing roon ima minggu sada Juni 2025 digano permingguan patupaut tado pasahat pilihan bulanan di bulan Juni untuk tahun 2025 pasatot tamai dina papungu pilihan paduahon hita tujulu tapasa mamar hita amplop pilihan bulanani jalatai sima dohot denggan marhite goar dohot wikta sadiri namangihut pesta perningotan ari hananay ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 25 Mei 2025 di Patupa Huriata do ima pesta perningotan ari hananay ni Tuhan Yesus 2 hari permingguan na parjolo manogot masuk pukul 7.30 WIB dohot arian masuk pukul 10 WIB namangihut pesta pembangunan dot peresmian gedung Dr. IL Nomensen alan oksipul di Pauli gedung lantai tolu ima kantor bagas manang jabu dinas dot gedung sekolah minggu ubuk tusi patupaut tama pesta pembangunan dot peresmian ni sopai na ginuaran ima gedung Dr. IL Nomensen ulau ni di Patupa ari tanggal Minggu 8 Juni 2025 pukul prosesi mulai jam 7 manogot inganan di pergudungan ni Huriata HKBP Cimahi Jalan Lura nama kubasi na perjolo ima sekretaris jenderal HKBP na paduahon preses HKBP distrik Seplalu Jabar Tindie na patuluhon pendeta HKBP Resort Cimahi ia cara diulauni ima permingguan na paduahon peresmian manang penandatanganan prasasti dan gunting pita acara pesta na berjolo makan bersama na mangihut lelang na mangihut mangulosi doa hiburan na asing margogo mapanitia songoni perhalado nang ruas ni Huria Cimahi HKBP Jalan Lura nasi seroma tuhita sudi ruas asa unak polanyan membuat kendaraan sendiri
mamereng tempat na manang inganan ni parkir ni huriata ala dipake do laho kebaktian. Tikting na mangihut maka tidakon haporsiaon secara na khusus di bagasan mingguta sadarion Minggu 25 Mei 2025 di Parmingguon Arian sadarion ima pukul 10 WIB di Patupa Huriata do maka tidakon haporsiaon secara na khusus tutuluh halak ruas. Na mangihut kegiatan pembelajaran sidi manang parguru malua. Domu tunanay marujong nama persiajaran ni parguru malua o ima naik si Batu Kota na parjolo tanggal 20 sia 1 tanggal 30 Mei 2025 ujian tertulis masuk pukul 15 WIB sahatuna sidung. Di tanggal 21 Mei 2025 ujian lisan nama dohot orang tua masuk pukul 15.00 WIB sahatuna sidung. Di tanggal 10 tolu 1 tanggal 15 Juni 2025 Batu Paon nama retreat perguru malua nama ringanan di Villa Luis Soreang. Tanggal 21 Juni 2025 gladi bersih dimulai pukul 10.00 WIB. Tanggal 22 Juni 2025 Batu Paon nama ibadah naik sidi ima di pukul 10 WIB. Buah-buahan na mangihut mamuka siap tanggal sada 1 tanggal 30 Juni 2025 dibuka ma pendaftaran pelajar siri reguler tahun ajaran 2025-2026. Turuas nanai mendaftar asa dibuat ma surat pengantar sian situawik dohot melampiran fotokopi akte terdidi, akte kelahiran, dohot kartu keluarga. Buah-buah na mangihut surat pengunduran diri. Mamuka sian sadarion Minggu 25 Mei 2025 macoho ma ima boruni huriata Febrianti Nancy Adilawati Boru Togatorop sian guru sekolah minggu siala nanaeng marhasohotan. Na mangihut rapat terakhir panitia peresmian pinangido matu sudi parhalado dot panitia pesta pembangunan dot peresmian asa Roma dohot irapot na parpudi lahu patu paut dohot pasikopon pesta peresmianon paut paut tamarapoti di hari tanggal Minggu tanggal 25 Mei 2025 sadarion pertikiana pukul pitu botari nama ringanan di gedung sekolah minggu jala buah-buahon sekali suwanaga biudangan tuhita salu na perhalado dohot panitia nauk terpilih. Bawa na mangihut huriata HKBP Jalalurat Cimahi naing mamesan akka buku-buku namar harikoton tu akka pelayanan di tong-atongan huriata ima Ipola Jamita Pajonok mendekat imana edisi bulan Juli 1 bulan Desember 2025 dohot buku ede buku nyanyian HKBP mulutung adong ruas ni huriata nama kaperluhon akka bukui di daftar homa tuaka parhalado nadong di Wiktabi. Buah-buah na mangihut padidion na badia di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 nanaeng ro di Patupa Huriat taro padidion na badia turuas nanaeng mendaftar asa dibuang masurat pengantar sia situawik dot mengelapirhon akte kelahiran dot fotokopi kartu keluarga. Buah-buah na mangihut pascaraya HKBP di Patupa HKBP na onom distrik do pesta pasca ima di hari
Senin tanggal 26 Mei 2025, nama ringanan di Peladrum, Jakarta. Kegiatan on didohoti 12 halak perempuan Sian Ruas Nihuriata HKBP Cimahi Jalan Lura sesuai do nang ditotopon ni distrik Jabartende 18 na niuluhan ni Amak Pandita Samuel M. Simatubang MTH. Ang giya maulaw ni di paso-paso tuhata Mardalan do Denggan. Ima buah-buah managtiting na masa di tonga-tonga ni Huriata mula ate madita Horas. Mari dia mahita hu pasa pilihan.
damini debatana sumurong siyan saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Salam. Oras marihita saluna. Amang dot tamuna kainang jamita di Minggu Rogate di 25 Mei 2025. Tersurat do di kitab Jeremia pasal 20 sia. Mamu kami sen ayat pitu sahatu ayat 10 opat. Ujahon matuhita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Rikoti hamu huhut hasonangan di huta habuangan muna nahubaheni. Jala tanya ko kamu nasida tu Jahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Songonod dohatani Jahoba Sebaot debatani Israel unang olo hamu pautotoon ni panurang muna manang pangaruding akan aditonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi aka na ni ipi muna. Ay si pautoto do na sinurako na sida tu hamu marhite-hite goarhu dangaw marsuru na sida ninna Jahoba. Ay songonod do hatani Jahoba molodunggok na 70 taon ni di Babel ibatak kumahamu dohot pasitokon tu hamu baga-bagaku naringgani asa mabuan hamu mulak tu ingananon. Ay nung nga taka suboto sakap aka nausakapi taringot tu hamu ninna Jahoba sakap hasonanga do tahe dada tu hamagoan asa au mangalehon tu hamu ujung na ni hinalunguton muna. Jadi pajojon muna maau huhut lau hamu martangyak tu au gabe tangi honok kuma hamu. Jala luluan muna maau lau jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maau ninna Jahoba jala mulak bahenokku aka natarbuang sian hamu jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan habolongan muna nasailaon nahubaheni ninna Jahoba jala mulak hamu buanokku tu inganan haborhatan muna hian laho tarpuang ido anggo sahatna hurian itu hatta di bagasan goari tu hatta Jesus Kristus nuaing masuk mahita tu sada goar nama goar Minggu Rogate namar lapatan Minggu Martangiang. Jala sasitong na andorang so manaik tu hatta Jesus Kristus tu banwa gijang ima nanaing si pesta honot tadi ari Kamis nanaing roon jumolo do ibana Martangiang manangyakon aka murid-murid na manangyakon aka sisean na asa di bagasan hasadaon aka sisianila homar baritahon barita nauli jala di bagasan na borhat aka sisianing totu lahomar barita nauli ikon di bagasan hasadaon do nasida dan di bagasan parbola-bolaton aka parbarita nauli laho mabaritahon barita nauli.
ala ikon di bagasan hasadang. Ido na dirokona di Yohanes 10 ayat 20 sada jala targoar don tangi yang hamalimon di Yesus Kristus supaya semua menjadi satu. Aladido hamuna akadongan saha porsiaon di bagasan tikyon di minggu rogate manang di minggu martangiang. Tabotodo bahwa martangiang imasada instrumen di bagasan pardalanan di parngoluan di hala Kristen. Jala masay gurang do nats Alkitab patorakon asa martangiang hita di bagasan ngolut taon. Salah satu firman yang sangat menarik jalan naung familiar di bagasan haporsiauta ima sada Tesalonika 5 ayat 10 pitui. Manok tong mahamu martangia. Tetaplah berdoa. Puasa didokon manok tong mahamu martangia. Esa dia do tahe haroroni hata martangiangon. Hata martangiang na marharoroan doisian hata tangi. Tangi do de bata dia kalualuta. Tangi do de bata dia kausousota. Tangi do de bata di aka pergumulata. Tangi do de bata di aka na tatanyakon di bagasan partikyanon. Tuhan tidak pernah tuli. Tuhan tidak pernah menutup mata. Tuhan tidak pernah menutupkan dirinya bagi orang yang percaya ketika dia berdoa kepada Tuhan. Nah pasti naneng dohonona disi ima asa toktong hita marpakirimon namangolu di bagasan tangyakta. Sudedo dialusi Tuhani tangyakta dah. Dakya so ditangihon Tuhani tangyakta. Holanon tutuy konadong kesabaran dihita. Unang pitor sa itatuntut Tuhani bahwa dakya ditangihon Tuhani tangyakunin nahita rupani. Nah pasti amang dota muna kainang bersabar di dalam doa. Iro sasitong na intini tangiang bahwa sudedo dialusi Tuhani tangyakta holanon tutu bohado hita sabar do hita menunggu jawaban doai ido naneng berengota di bagasan haporsiauta bahwa Tuhan itu tidak pernah menutup mata, bahwa Tuhan itu tidak pernah menutup telinga kepada teriakan-teriakan orang-orang percaya kepada Tuhan. Dia justru membuka diri, dia justru membuka hatinya kepada orang-orang yang percaya, yang mau meneriakkan doanya kepada Tuhan. Alanido amunam akamang do tamuna kainang heado didokon si Martin Luther di bagasan pardalanan ni ngoluna heado didokon ibana bahwa doa itu adalah napas kehidupan orang Kristen. Tangiang imahosa hangoluan ni hala Kristen. Jala padohanon paingoton hita doon tung masay rikoddo di ngoluni napursiai martangia. Bila dalam kehidupan kita memang hidup, tetapi di dalam perjalanan rohani kita sangat jarang bahkan tidak pernah berdoa. Naung matedo haporsiaw nii. Alay anggo fisik na memang mangoludo. Jadi namar lapata dui molo jarang jol mamar tangiang amang dota muna kainang atau dia sama sekali tidak pernah berdoa.
didokon si Martin Luther bahwa doa adalah napas kehidupan orang Kristen. Buido tardok nong mate do rohanina, nong mate do partontionna, alai anggo hidupnya secara fisik memang dia hidup di dalam saat ini. Alania muna kadongan sapor syaun tangi yang ima sarana komunikasi kita dengan Tuhan. Dang marbayar dah, molo martanya kamu marbayar tu Tuhani, dak songon handphone, makatai pehamuna dohot todong muna, makatai pehamuna do keluarga muna, ikut jolo tuara muna do pakai data. Ido tahe, molo misalnya martelepon kita dengan seluler, boy do hora gratis seluler. Ikon tatu hordoa pulsa, ikon tatu hordo pakai data. Asaboy hita marhua, asaboy hita berinteraksi dengan sahabat-sahabat kita, dengan saudara-saudara kita, supaya kita bisa berkomunikasi dengan mereka. Kalau sama Tuhan, tidak pernah Tuhan menuntut uang pulsa. Kamu sudah berdoa kepada saya, mana uang pulsamu? Tetapi 24 jam Tuhan beronline kepada kita. 24 jam Tuhan membuka hatinya kepada kita. 24 jam Tuhan mau berkomunikasi dengan kita lewat doa. Alani hamuna kadongan Yado didokon Eborus Emeritus Dr. Justin Sihombing di bagasan hak Kristeno tahun dina didokon ibana do songonon padohanna sian partanyangon nado tadaon sadahala Kristen nasitong manang dang. Dari bahasa Indonesia ini songonon didokon, dari doanya lah kita mengenal seseorang Kristen yang benar atau tidak. Allah marhite namar tangiang pusido tu debatado kita mar parsauran. Allah marhite namar tangiang dohita namar parsauran dohot Tuhan. Jadi molo memang ngolusi partangiang doho amang, ngolusi partangiang doho inang, tari dadui sian hadiriota. Tarida dui sian hadirionmu, tarida dui sian parangem, tarida dui sian aka pangulaonmu di tonga-tonga ni portirio. Asa nanaing dohonon di turpuk di Jeremia 20 sia ayat pitu sahatu 10 opaton. Songod dia dohoroa pribadi ni si partangiangi. Amang doh tamuna kainang molo didokon songo dia dohoroa pribadi ni si partangiangi di bagasan Jeremia 10 pitu 20 sia ayat pitu 1 10 opaton di bobar ododisi bahwa pribadi ni si partangiangi ima ikon mabuan hadameo, mabuan salom, mabuan hadengganon, mabuan damai sejahtera. Itulah pribadi daripada si partangiang. Mabuan hadameon, mabuan harajaon salom, mabuan hasonangan ala diaha nunganak kiringan di hangoluhon namar tangiangi. Jaladada holan dirita si tanya konota. Ala di dokod dona kiringan songo di Jeremia 20 sia ayat pitu 1 ayat 10 opati. Moloro hamuna tu sada luat. Moloro hita tu tano pangaratoanon. Di dokod dona kiringan marhite ayat pitu i. Rikoti hamuhut hasonangan di huta habuangan muna na hubaini jalatangia kon hamu nasidatu Jahoba
ay molo marhasonangan putai marhasonangan ma dohot hamu. Lapatan na hamang do tamu na kainang di bagasan turpukon dada holan dirita naik konsitanya konota. Moloro hita tu cimahion didok kodison ikut tanya konota do luat na taingani on. Molo saat hita tu cimahion amang inan ikon tanya konota do hobar balokta. Molo saat hita tu cimahion amang inan ikon tanya konota do aha. Dongan dari bagasan perbedaan agama, perbedaan suku, perbedaan ni akar ras, dot perbedaan naasi. Puasa di dokon songodi, ay di dokon nakiningan ayat pitui, ay molo marhasonangan putai, marhasonangan ma dohot hamuna. Na marlapata dui amando tamuna kainan, dada holan diri taon hape, naik konsitanya konota. Alai kodoh do dia tahek kodoh do lingkungan ta ise musing tanya konota ikodoh do huriaon ikodoh do musing pamaretata ikodoh do nang aka partogi ikodoh do nang aka pemimpin huria perlu doi si tanya konota asaboa ay molo nunga marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Amang do tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion molo didokon nakiningan hata sian turpukon sejahtera manang sonang dada holan menyangkut kebutuhan jasmani nanaing berengot tadisi. Molo didokon nakiningan ayat pitui menyangkut sejahtera manang menyangkut hasonangan unang pitor laur rohata holan menyangkut kebutuhan jasmani nanang donon na di sini mana kiningan kebutuhan sandang pangan dengan papan alai hasonangan manang kesejahteraan nanidok na di si menyangkut doi tu pakilala atta menyangkut doi tung partodi otang ay molonunga sonang pakilalata mononunga sonang partodiota berarti dangarong be di bagasat diri ni roha mangguturi dangarong be di bagasan rohani roha bada-bada dangarong be di bagasan rohani roha parkurangan dangarong be di bagasat diri ni rasa takut na pasti sonang matahilala jala arti ni sonangi ado nakkiningan dame arti ni sonangi ado nakkiningan shalom ya arti ni sonangi ima shalom alana bahasa tadoko somun kurang do di bagasan partikianon mamora donian ibana kurang do hepengna kurang do artana alai dak seorang pakilalana dak seorang partodionna nabuhado songon yamang ina kurang do nian hepengna kurang do nian artana alai dak seorang rohana dak seorang partodionna alania hadui ala memang di bagasani boy berengota bahwa ikon rudido hita na martanyangon asa boha asa tuksonang pakilala atta asa tuksonang nang partodiota. Jadi kesejahteraan na dimaksud ni ayat pitui na kiningan di Jeremia 20 siai unang pitor ta sangkut pauton tu aka kebutuhan ta mersada-sada ala kesejahteraan na neng doron na di si ima soal pakilalaat tadui soal partodiot tadui amang do tamuna ka pinang di bagasan turpuk taon diajaron do tuhita bahwa saluhutna na adong ditonga-tongani Portibion adalah sakap ni debata dangarong sakap ni debata na lite dangarong sakap ni debata na buruk
Dangarong sakap di debata naroa. Ya, molo tarbuang bangsoi jalai ko sampai 70 tahun tarbuang nasida alania hadui nasakap naroa do debata tu tonga-tonga ni bangsoi kah alai molo tung tarbuang pe bangsoi jala sampai 70 tahun ni na tarbuang nasida narong do sakap di debata bisi dan sakap naroa. Jadi molo adong misalnya amang do tamuna kainang di luar dugaan kita, misalnya ada sesuatu hal terjadi di luar daripada nalar kita, di luar daripada dugaan-dugaan kita, sobat Peter tahu ubi debata. Jangan terus kita hukum Tuhan, jangan terus kita hakimi Tuhan. Aina bohado Tuhanon, ai berjuro ni ana martangiang, berjuro ni marminggu. Alai bahasa tung ikoro akka hamaolon buadobi manang na bahasa ikon akka hamaolon nama satu bagasan parmuluah. Jangan langsung kita menghakimi Tuhan. Tetapi kalau misalnya di bagasan ayat 10 sadai didok penuh ngatakas boto sakap akka na usakapi taringo tu hamu minna Jehovah sakap hasonanga do tae dada hamaku. Jadi namar lapatan di siaman do tamuna kainang ketika kita mengikut Kristus bukan berarti kita dilepaskan daripada akar masalah-masalah. Ketika kita menjadi murid Kristus dada gabe terlepas kita sian akar pergumulan. Ketika kita menjadi murid Kristus dada gabe terlepas kita sian aka hamaolon atau kesulitan. Bukan berarti ketika kita mengikut Kristus bahasa babui dalanata portidion di bagasan aka haulion anggo sakapta memang ido alaikan sipata tadalani do di luar nalar kita, di luar daripada dugaan kita akan masa di tonga-tonga ni parmuluh tahun. Alai buado hita madalani i saluhutna. Berarti kita harus berdoa. Sekian kali nas firman Tuhan ini mengajarkan kepada kita asa martangiang asa lului Tuhani asa jupagi Tuhani di bagasan mulut. Masih ingat enggak Matius 7 ayat 7? Mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka ketoklah maka pintu akan dibukakan kepadamu. Jadi Tuhan tidak pernah menutup diri dengan doa kita. Tuhan tidak pernah menutup diri dengan apa yang menjadi daftar-daftar permintaan kita. Tuhan tidak pernah menutup diri dengan apa yang terjadi pada diri kita saat ini. Alani masay mauliate mata dokton ate. Mono ganu pari di garijon adong dua martangin di kantoron. Ganu pari. Mulai daripada Selasa sampai dengan hari Sabtu sasitomna dada holan hamina martangi yang disi alai nanaeng namartangi yang doham disi bohado aka parnguluan ni ruas di huriaon asa lam tudeng ganggan bohado pacarian ni ruas di huriaon asa lam tumadumana bohado aka ruas di huria asa boy tang nasida asa boy margogo nasida menikmati masa-masa pensiun. Bohado akar ruas di huriaon asabui nasida badalani nguluna di bagasan perdalanan di dikit. Ido anggo doa siapa di kantor di Huriat Tagano Pari di ikanan. Kalau neng rohamu martangin rohamu na tingkat dui dungani hamu hami martangin gak masalah bagi amang inang yang rindu berdoa ke gereja ini silakan datang karena 24 jam
bisa kita berada di tempat ini untuk mendoakan apa yang menjadi pergumulan jemaat pada saat ini, apa yang menjadi pergumulan kita pada saat ini. Dumobi may di baga sa tikyon neng marpesta hita ate di tanggal 8 bulan onom. Katong doy ko tanya kono tanya ate. Dada holan aka pangulan agok tikida mananyak pun. Dada holan parhalado mananyak pun. Iko do ruas ni uri asa dinggan mardalat pesta peresmian do pembangunan di Huriata di tanggal 8 bulan onom naneng roka. Alani do amang do tamu na di minggu rogate diajar untuk kita asa kahamuluhon namar kami. Cara khusus juga kepada Anda bertiga yang mau naik CD pada saat ini. Tuhan mengingatkan ketika Anda nanti menyaksikan imanmu di gereja ini, Tuhan mau mengajarkan bahwa di dalam dunia ini ada begitu banyak kehamauan, kesulitan yang akan kita hadapi, yang mungkin kita bisa merasa terjolimi atau tertekan atau apalah itu, tetaplah naikkan doamu kepada Tuhan. Jangan pernah 1 menit pun kalian meninggalkan Tuhan. Karena apa? Bahwa Tuhan itu tidak pernah jauh. Yesus tidak pernah jauh dari hadapan kita. Dia hanya sejauh doa. Berapa kilometer Tuhan Yesus itu supaya kita bisa jumpai? Dan pola 50 kilometer, dan pola 100 kilometer utahe, manang 50 kilometer, manang na 10 kilometer, manang na 5 kilometer. Ya seperti yang kita bayangkan. Dia hanya sejauh Tuhan. Karena itu tetaplah berdoa kepada Tuhan, karena doa itu adalah napas kehidupan orang Kristen. Amin. Matang yang manita. Mulai tema ali Tuhan upasar kami tuadopanmu nabadiai alau pakilalau kami do baladani asmi roham di bagasan pikion lumobi tutu ali Tuhan di minggu rogateon, minggu berdoa, minggu sebelum naik kotu Banuagi jang ali Tuhan di mana neng si pesta hononam di hari Kamis naneng rohon ditanya kokodo aka napursiai asa sada kami salu supaya semua menjadi satu di dalam doa. Di bagasan hasadauni itu ali Tuhan hasadada hula diri nami nanang sitanya kolon nami alai do huria do nang pamareta do akaparto gini bangsoon nanang sitanya kolon nami songoni matutu ali Tuhan di bagasan tikon pelajar sini khusus nang malua manasida di bagasan tikon asa marhite kesaksian minasida, tetap mereka berdoa kepada Tuhan. Ali Tuhan nang aka luas ni huriam namar sahid manang pemulihan di bagasan tikon utama romorus ritongan Dixie Wipa opu buen pasaribur propenaro damani nyonya simatupang boru sormin manang opu deo boru utanya kok kami manasida tuadopanmu nabadiai oleh Tuhan asa homa napamalikon nasida akar ruas di huriam oleh Tuhan na menjalani aka pengobatan inang nyonya si manungkalit boru sinaga songonima tutu ali Tuhan karuas di huriam na sebulu pehuguarihan satu persatu inang nyonya si tompul boru si pahuta sudima tutu ali Tuhan akar ruas di huriam na mengabadi na menjalani pengobatan di bagasa tikyon sai homa na pamalupot akar ruas di huriam ini asabul ali Tuhan humatok malu jalabul tutu ali Tuhan las rohani nasinda marsaor tu bagasan warmo nabadi
Songoni ale Tuhan aka namarulang tahun harong 30 sadahalak ali Tuhan. Koma nama ngalion dajang ni umur aka namarulang tahun pernikahan. Dua kakak ale Tuhan. Koma ale Tuhan nama ngalion dame na sumurung tutong-atongani nasib. Disialani do ale Tuhan say pasu-pasu mahami di bagasan tikron nang akapelean no kupasatami di bagasan minggu-mingguon say homa ale Tuhan na malipat gandakan berkat-Mu Tuhan. Songoni ale Tuhan nang patupaon pesta peresmian mahami ale Tuhan di tunga-tunga ni Huriam HKBP Cimahi Jalalura di tanggal 8 bulan Onomon pasada tahinani ali Tuhan jalaboy hami ali Tuhan marlas ni rohan mames tahun gedung yang baru ali Tuhan 5 gedung sarana prasarana nanaing bayanon nami magwarna gedung Dr. I.L. Nomensen sayhoma ali Tuhan na masu pardalanan di pimpinan di Huriam ng sian distrik ng sian tonga-tonga ni Huriampe di bagasan Tikion Homa ali Tuhan na chong-chong ano di tonga-tonga namin bahkan akapartu gini bagsomong pinadong di Jawa Barat bahkan di wali kota Cimahi pe ali Tuhan berencana donasida naik johot mamestahun peresmian pesta pembangunan peresmian sarana prasarana onsai homa ali Tuhan na mga liyang tiur di pikiran dinasida asaboy berpartisipasi ng pamarenta nami laho patupahon insal atong ali Tuhan masay gudak dope na naing sitanya kuno nami di botohodo ahana solot di bagasa rohan nami jalo matangyan do teleklik nami mga saon baranam Jesus Kristus martaya kami Tuhan. Amin. Parede mahita, Hut mahita pasahaton amplop peresmian dan pembangunan sekaligus pelian na paduahon di kantor Tuhan. Parede mahita jalaro mahita tijolo sian buku ede 800 saplo paesan.
Noang masuk mahita tu acara nama lua marinde mahita sian buku ede 140 sia ayat sada. Silakan berdiri orang tua dan juga yang mau naik siri hari ini. Marinde mahita sian buku ede 140 sia ayat sada. Mar hite-hite guarde bata ama anak dohoto di porbadia. Amin. Hamu alena toras di dahamu do yanakon muna haholongan ni rohamuna jong jong dison tama jumolo mandok mauliate hamu sadarion tu debata ala ni sude asini rohana na sailaun ai di pangolu do nasida rasi rasa noaeng jalasanga di boto nasida hata ni debata doho dalan tu hangoluan alay tamado ingoton muna sadarion aka pabahenan muna tu akanakon munaon aidang dileo debata yanakon munaon tu hamu asa adong donga-donga muna mangula ulaw sabing alay asa ditogu jala diajari hamudo nasida manghuton hatani debata irubain na dilehon ditanya ko kamu do ganu pari ake anakon munaon na sailaon al saunang mago nasida molo dilalahamu nuaing hurang ni pabahenan muna taringot tu yanakon munaon tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna martangyang mahita ali amanami amanina sana targoar ama di banwa gicang doho di tanoon say tangihon matangyang namyon jakon madak danakon gabe yanakonmu asima roham leon mato di porbadiai turuhani nasida asa gabi sisianmu nasida rodi saleleng ni lelengna molotung nahurang pabahenan namin asailaon tu nasida say se samaing say unang matargasip nasida jala unang loas mago manang ise sian nasida pinahin ni pangalaho nami asima roham sahat tutanganmu ma nasida mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Silakan duduk orang tua. Hamu na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata
nama mereng torus tu bagasa rohamuna doho di jolo ni huriaon nungari boto hamu lomo do sogo ni rohani debata dang terbaik kamu be marsidalian sogo di hari paruhumon ing mulai ngot rohamuna di akka ari ni ngolumuna nauk salpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo di ngot hamu aka pabahenan muna na soture ima neang do langgus ni rohamuna tunatoras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak kamu sadarion marningoti buah kamu luhut nai tutuhan Yesus alsa disesai alani mudarna nause kumokop pardosa namanopoti dosana alai paubama rohamuna huhut pukkama parangen ay baru ola ni sadarion asa dalanan muna dalan nagogoti namarhapatean tuhangoluan si saleling ni lelengna atong alusi hamuma nahusukutonon tuhamu di jolo di debata doho di jolo ni akadongan napungu dison. Ini sebuah pertanyaan ya. Di parhatuturham do hatani debata nagi nurhonmu nasailaon holani do dalan tu hangoluani alus na di parhatutu rohakudo rohakudo olo doho sian nasa roham tumudalhon salhud dosa jala olo doho tu joloanon mangihuton hatani debata rodi hasusudani bohalmu alusna naolo doau olo doho makangoluan haporsiaon nasi tongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan sona tarsura di padan narobi doho di padan nai baru alusna naolo doau atong marpada dohamu nuaing doho debata na badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot haporsian muna martangi yang alia manami jala debata nami suruh mato di parbadia turuhanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus huleo kami maruhanami bain ingananmu olat nion rodi saleling ni lelingna suraton jala sahapi matusi sude nau koloi hami sai paujung ma ulau na pinuk kami di bagasar rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sogot manang ise siak kamion togu jala iring-iring mahami ganupari asa saat hami tuhangoluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hata ha porsian munai. Au porsia tiga ya. Amanai pargogo na sohatu dosani silakan duduk, datang satu-satu ke depan.
Di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Parangehon mahatani debatana ginuruhonmi ay ido hanguluanmu. Say burjuma hora sirasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata nang sian anakna Tuhan Yesus Kristus nang sian tondi porbanian. Say didongani Tuhan debata maho maralohon akan aja jala diparkukui maho patupahon akka nadinggan. Amin. Hata si paingot ni si Eva, Yuli, Ana, hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Wahyu 2 ayat 10. Parangehon mahatani debatana gini rohonmi, ay ido hanguluanmu. Say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata nang sian anakna Tuhan Yesus Kristus nang sian tondi pertanian. Say didongani Tuhan debata maho maralohon akan ajak jala diparkukui maho patupahon akka nadenggang. Amin. Hata si paingot ni si Piston Martin Justinus Nababan, tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya. Ratapan 3 ayat 22. Parangehon mahatani debatana digiruhonmi ay ido hanguluanmu. Say burjuma hora sirasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatan. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot sian tondi porbania. Say didongani Tuhan debata maho maralohon akan ajat jala dipargogoi maho patupahon akan nadinggan. Amin. Silakan berdiri lagi. Hamu akan apinar hamaul ni debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapungo kamu mangaton parpadanan nabadiay na argasi tuturo hamu ditobus unang oloy hamu bedo sa doho sibolis ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoy asal matoktong rohamuna tu ibana jala togihonon na do hamu masuk tu harajawa banua martang yang mahita
Alia manami dari Banua Gicang Asimaroham dinasida akana pinasahat nuaing tuho Saira moti manasida marhite to di porbadia Sai pahot manasida di bagasan padan nyuluan nasida naki Sai parbadiai manasida di bagasan hata Asatarida hapor nasida tuculuanon marhite parange naringgan. Amin. Silakan duduk. Mari de mahita sian buku ede 150 ayat sada saluhut na mahita jongjong. Tangya kun mapeliata. Aliri batama namin adi Banua Gijang, horo haroran ni saluhut, silelo naringgan dohot na sa ulibasa na maliutus. Upasat tami masyan na nilehon mi tuhami pilen nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di chulom. Pasu-pasu may jala ramoting, asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo, dito nga tunga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni sililon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ileon rodesa Hosado hotuku ke rodesa luhut Alia manami na di Banua Gijang, sa pinorbadia maguarmu, sa Roma harajaunmu, sa Saut malomo ni Roham di Banu Tongon songona di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samado sanami songo panisanami, di dosa ni dongan mardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar madamena tu todim. Amin. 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 Amin.
Yang sudah naik sidi maju ke depan. Tujolo mahita manginang asata jalang nasida akan naung malua di bagasa tikyon. Yang sudah naik sidi maju ke depan. Roma hamuna tujolo majalang nasida.